Kita main na dos rohano karaja ni dongat tuwuta teh dos marwata. Amang parmusit nami. Gabi mang gabi. Naing pukon nami ma ulaon nami. Ima di parsari matuon ni bapa nami on. Asa dapot akapaso-paso ni Tuhan Tuhami akapinoparna. Terlumubi Tuhami akaborasud do akaboru nami. Hatari nama dua nama dok emesita badua parlinggoman ni si borok. Amat tadi batama nama tua asa horas hame di parorot. Alahu boto hame. Amata nama tua di batado nagabe pangaluluan nami. Asa di patiura kaulaun nami sian nama muka satu nama ngujungi. Baem maju amang alu-aluhomma tua mata nama tua di bata. Mau lihatnya mamang para musik nami nunggali dulu ko tua mata namar tua de bata. Alu homma tua mata raja inata soribada dot dia kapangkong gomi di hutaon. Alu homma mama. Mau lihatnya mamang para musik nami. Asa dapat sok padot di nama tuai, si torop idakana, si torop iratingna, torop nang bolumna. Asa torop pinopar ni hahana, torop nang pinopar ni anggina, torop nang pinopar ni boruna, marhite di ulauta sadarion. Alu-aluhom mamang tu situan na torop. Mau lihatnya mamang nunggu lelu ko tu situan na torop. Asa marmula gabe, marmula horas. Bae mamang godang mula-mulai. Manung ada beko godang mula-mula asa marsob bahami tua mata namar tua di bata marsob bahami marsatabi tua mata raja inata soribada ay tung dia adong dia kapan ortoran nami dia kapakateon nami namar hurang lobi jumbolo hami marsoba marsatabi tua kasih tuan nadorop bay namang godang sobai. Asa lihat panggabian, lihat parhorasan dehame, bona suhut, bay namang, godang lihat-lihati.
ai tung dia di laon niari adongaka pakat yaon nami akan berlebih hura kami akan berhawarangi asa dapat sonde nama tua gala-gala si teluk merdagul-dagul molo pedong akan berlebih hurang di kami akan berhawarangi asa di bata atong namang apul-apul bay namang godang siuk-siugi. naon hupasahata mi matu hama kabang boru pitah hamu ma godang bona. Dison om maham salu naka boru mu bere ya bere. Gabi abang boru gabi. Pagino ham jo sa tabi jo di ham tulang nami asa pagino ham jo godang nami sa tokirade. Gabi pagino mang boru. Gabi mang gabi. Asa yang manotor mahami boru bere ya bere ni tulang nami on. Pesawat dok di situ tua asa bajo marbula son hata na marusu son tali. Bae majo para musik nami godang mula-mula asa marbula gawe marbula horas. Dapat para musik nami.
tema parmusik nami ko pangiron nami di bahasa ti kope di kami selalu napi no perni tulang namion asa mengelihat kami asa lihat gabe lihat perhorasan di kami selalu na asa ba maju parmusik nami songono dak kamang boru dak nama ngajari habok tulang nami selalu na bakau maju godang sobai. Dinang rohamu akamanggoro mani diu kami akar raja ne hulala muna nungatung las rohaname ubay ni akamanggoro naing roma hami mamohol hamu aka raja ni parkelengon nami asa baik kamu kapersiawo amang para musik nami naing poholon nami ma buru nami bere nami ibe bere nami doa kana buru nami amang buru nami bay mawang dau partusi.
hata di nama dua nama dok tinahum wal tio bina itu panohatan bae masih tio plus dapoto ma tuha sahata dihamu amang boro nami uduti mamang uduti dihamu hihita na marang ki hasu itu bulun nuan dison rohami akka gurning malau do sude pinok pernai marata anak boru do ibeberi so gabi sadar tong rohanami aturan bolu na biasa suhu dua jolon yan dangi alen ko ison sada do tong marang ki pinok perni oputta gurta te bulan rapak do hami isut totong do hami sahasa age dia peulau do tamu gabi emang tua jadi do karena nami di son bahama do honon huinang parmain nibe mau dia sih do hono kutuhani au beroh butuh mudo 2 bulan poronong lau itingkal honau songoni do muse do opposite raon ni na baru poro tangrok kor sebulan sei hutangisi hui ngok ma hata nama dokon ho di julma nasiatano do jalan kemulak do gabetan bah maro aku sei hu berei matutu hui ngoti songoni akan namo rapi kapar pangkap pe presidepe ai mate do tutu maro aku au juna pe tutu mate do au juna tak tangis biau wah setak ni solok ko apa mati do maro aku jika ima terupa tulis maro aku ina jima pikir kamu namora pe patangka pe presidepe mati do gulang pe kapal terbang na do kapal laut na sulir mati jadi aku mati ini nang jalot tadi sisara-sara tu jolma ujungna arong dok ikok kamati ya tuh do nami ison sawti pe pagi tini tangiang di pasahat tanami non ba saya masu tu hatta di bata jadi mari hamuna haji pasun dia kati ni angin di bawon anak di bawon horas mahamu sudi nomor marangki tina di konna so ni majo hatta patu jolo isi tamana bay angariat tanami aima saru badi dapoto nama dapoto iya
ma. Mga leon haifasot hitagano na berkeluarga. Dia muna bonasu nami takasdo hita makilala dia karu ni namasa rotu hita. Nakin nga ya tahun abang Apu Joel tari ingot songon persaur mau tuan ni na tuan ditiking ngeluna molo perubatan ngasukup lebar salah satu penang ahon abuan alani ilio dewata do bu tugan zolma do tiki maka tayo do imana do tuata molo keluarga poparamo manang nangumeliang nunga sukup belojana makalojahon asai paso alai anggo titik ondama inna debata akhirna dibaria natuton tuanna alani dia mau keluarga mula matau dang marsai beon amalum sai na jala hita na mangulu mana tininggalan natuton marsait gorang pikirata kami kiri geleng nang pe perngoluan. Jadi di alani di hita salut keluarga lumobi tininggalan natuton wir kami do songo sadani rohamuna sadado rohamuna hawaratu natuton nang hita pe sadado rohata salut na paran niya puta gurta tiap bulan ana do boru na umalia ison omma tadana si sada sutita alani dak kolak kamu nama tiya nama do hami tiya nama di bagasa bilang-bilang siya tahun nami tu amuna suhu nami martangi yang mahita debata anggia ilio debata tu amuna roha nasikop lah mamikiron hawarat ni tuton do haibason amang suhu nami dia roro nami di tikyon lumomi paparanda puta kurta tiap bulan anak boru bere nangi bebere mola pe songo dia songo dalal pangurubion nami sondok ni tuton nakining dak si benoni angkon narikot si bere ngamona dia roro nami on bere kamu ma atau robon ni sima jujung ta omma paparanda pungta sude molo dangalan ni sada setahun kita daktar baik kalau roh sude sona hari mana kita alana sadarion 2 ulan tongi hita nama rata jala onam muse isubultan jadi alano dai pedulio keluargaon na ona sadario do 2 ulan berbagi di pikiranna roro na sida do salut na keluargaon hawalate hokima hita mahu dewata para sirohai asa totong sadaro hatta tudulu putaruan paparanda puta jadi soni mah atas ya kami hangimuna naro di tikyon hatao setiap bade siapa paparanda puta gurtete bulan pinasama tu puta paparanda puta gurtete bulan kami sudi termasuk nani hatahon ya para di menak kini paparanda puta ni marata molo songonau kita reng aka hata puda nazela swingot amat dapotos ada kubukiak kami jodoh pajuk paro hoton ahu boto parah tak sediling nabi nemana dat persada mati burus terjadi jadi ada lima manang bohape nang rohami sudi pinoper nyeputane marata ubere kami mar parangin dan ingkat dua para kolumi di keluarga songoni meneng marata jadi ope molo petung ya hamadiani tak para kejak cerita ngarong truk di sudi jadi ada lima sedaya mampu mubek kamu do baru batanyo maka di do iman to sudan salah minggu me dan bang rupinami atas nama keluarga sudi ne marata mata pasu-pasu me itininggalon ya parakon bolo songonau adong do hatanin da tu nama dok siajur mula-mula siajur mula topa para holangan di libok sagala amang namalo nami roham iso pina para guru tatiebe tungotik dala pang rupinami amat tari batama nama masuk gabe jala horas masih kami kira peri silipong kulana. Dokono Pujuel, dakola kamu nama balu daun. Alai manang buhape perjuangan. Inguluni anggina meon manang peparanibon nungebe kamu. Naking dakolan ceritaun. Iba pe sering makatatay mulaw ngaluja be iparubatanon.
mamering tik kinamawin ni mana alay hatana doi alay ko naman tuhod di batama odo horua partikian di jaloy mana di hasianganon maritete unang sa itagin siya mo be niyang makadadaan ako pare sa mo dua kabaw putay jaga mo kesehatan mo molon yon amad daboton on na matokin na tataruhon na matwingan na sa para sa tukinan eh maritete pasuruhan nami tuhamu ang giboru nami pertamiyang dohamu tami ako kamu dirimu terlubi makadian dan ako tuari menghuton asa buy dilihat di bata hai pasol do gajangi urun tuhamu maritete mola petu sono torok ta ketepatan naking wadok dua manuaing ulaw non pas lau tu gereja naking di sapa masu-masuan yang nak kota mula petul songonon ay dia donaing berjuduh hamin aku laun alay sopiga palagi mamarga sagala ala sagala manuay kasuhuton nanuesan sotong doha rohamu ala naketepatan dua ulota jadi songoni madohon nami tu anggi boru pada tikyon na mabaluhon anggi namion songoni malang dihamu keluarga ya nakon nami tulu ma anak ko nate tulu boru oh ketepatan huboto hame adong dope na sumarhasohotan waing nyo boru siya pulanon Ido abang tua itu. mari tete hamu anak nami na tulu saliling non nyodo bapak munodo na patureho sa luhut na ya, adok kata nda tuan nama dok molo hamu udang nama tiana nama dua doa kai botomu sidabot do nama tiana bapa mari tete tuan nami sidabot parroha umma akatin dohomon terlubima tui botom siap pudani ya tanggung jawabmu namai ido terdana hosya kangan Maritete siang dia ma dilihat di bata di hamu hai pasor do kerjang ni umur tuari mangiut tung dia pinas hitamu do akabau pui setu hata ma napatuluson asa tong bue marlas ni roha liak kamu rohamu namar naturasi unang say lalat tumatangis nyon asidaun so ni mapesan nami siak kami akan namar-hamarang kitu hamu saluhuna terlebih ma amane mangasi dohot angin nami ate hamu matinggalison kamu na dua nama na tinggalison mula petu songon parjong-jong ni paparan ya put tegur tu tiap bulan ni marata terlebih memarga sagala ate palagi memarga sagala idea do marga sagala on sa torok mole naruh hampe memang torok do Gabi abang boru rombongan ni boru muna iman patuduhon na dohami turut berduka cita di parborhak ni Tulangon molosiak kami buru muna ala diberi kami do di bagasa sadarion di haretnya muna sadaro muna di napa borhaton Tulangon tu ingana parsotek kinani basi anggiap matutu tuhatan nama ngalehon sadani roha dohot las ni roha di hamu tumpe di bagasan do ni roha hita di parborhak ni Tulangon jadi siak kami buru tung songot dia pe nabui ipasat kami sona pangurbion nami di parborhak ni Tulangon di hamu salu na hula-hula nami ba lasma rohamuna ba songoni ma siak kami boru sona patuduhon na turut kami berduka cita ba mau lihat mak Mau lihat. tamahi tamadok mau lihat itu hatta pardengan bahasa ala dileho do dihita hahi pason boy hitamar hahi pason di bagasa tikyon nang pepa ado padu bakke ni amang tua kita di bagasa partikyanon ido tutu tuhamuna bonasuh nami dison rodo hami siadonga sa arisamuna ima arisan puparan ni oputai nai marata na adong di Tanjung Baringis sekitar non marhiteima amang uda amang tua dinarohami nalaho naturu dohami berduka cita dipaninggal honni nyon amang nataholong nyon jala
di patupa arisa tainoddo songon angkara dasar angkara dasari hita do nama beni bahwasana sisada anak sisada boru do hita sisada las niroha sisada do niroha do hita ima di bagasan arisa tai marhita ima otik susadia pe angkara dasar naboy tar patupani arisa tai Tuhat tadi batama nalaho manggoki akka pasu-pasuna tujulon nerion. Jala tuhamuna bonasu nami. Di bagasan ulos sedarion. Molo mamering anak boru sia jolo do berengon. Alai molo diuleon nasi songonon sia pudi do berengon. Ima dihamuna dong atu nami. Marhiteima sada marohamuna di parmoding ni nyon babat tahun asa marhitei marlas ni roha hamuna jala marolo polo to dimuna ima dinalaho pataruhon amat tahun tu pinganan persatokinan ni songon ima jos kata sia kami sian arisan ni peparan ni putan ni marata mau lihat ma dihita saluna mau lihat mamang Allah iya jadi baik kamu ulat tamu saya asarohitan na basilupulo pa kami doh bona sutonod di hakang ginami bain kodang ulupulupi
kasapeo na tok tuhasatan. Hula-hula pamubus tulang nami rumah sodi partikiran upasa tami matu hamu kerajaan nami kerajaan hula-hula nami baik namang nao partusi. Dinang sahat tami hula-hula, lumumi ma siak hula-hula ni hasuto bolon, pamupus rumah sodi, bona tulang rumah sodi, bona niari rumah sodi, hula-hula namar-hamaranggi musi rumah sodi, saluhut di rumah sodi, pajauan ni amang buru nami marga malawon. Asa takas, mangalu-alu hami di bagasan akatang yang nami marhite hukutang liat-liat. Sahat yang nami tamat tadi tadi togu, bere nami or di tangan siamunna. Jala saluhut ka pinopar na tininggal honna nangak kasi solhona tumibu tarapula ka arsak siya nakabaga sarwana sida atong natakasi mabay namang padinami marapula bul debata mamang padinami Baik, daboto namang daboto. Dua baris mahita sabari asa upasahat kami, boras pir na hubuak kami asang giat. Margom-gom tot dinami, martinangi amat tadibata. Di sude ulaon na pinatupa ni pargelengon nami marhitiho lutung-lutung ni bere namion. Sa di pasu-pasu amat tadibata, bedamang magodang na hobartusi.
asa tujolo majolo tolu anak nilai namyo. Iya, tujolo hita. Sono mataway na katulangat eh. Boamang boro. Kembali ke tempat. Iya, kamu tuh. Iya,
hami dia kahatana ulihat tanah denggan Oh, lo raja nami. Songoni ma tording ni paradaton na siat tulang pamubus rumah soti. Gabe Sonari raja huduti hami mese siak hula-hula muna mang na hula-hula muna bona tulang rumah soti mese. Oh lo, perjolo mabona tulang joka raja nami. Jadi melihat nama Tuhan, di napapok kita di bagas tolongan apalagi bason. Ramungkin dia kapahopuku gurang dopen suman adau apalagi bason. Kebetulan isor nama katayan na kala Indian na pendekan satu sokoni roha muna. Oh, jadi bagas lopung, tikon, lopung. mau pung muna do sanggul. Gus bagian kapahopungon, maros do sanggul deba. Nyope pigalis do sanggul sama tion. Jadi bagas tikope. Dilasir roha muna ima di nabang itu aku hami hula-hula muna marga rumah sodi bona tulang apala bason mulai tia do hami yang di tingkat pasu hula na burju ringas masuk dalam masuk nggak diberi kamu nakani dibuat kamu dia perjual saat tamison ima lopok anggia masuk tu soal lopoki marura tutoro mardak katusial mangribak siap birang soal ini muse ima arbu sakti Marti lagi mari bidega matu wateri bata asa mana tinauli mana tinadega dia muna song ni ribu anggia matu riburna pinaparni lekon kamu sasudena song ni borsi birtodi asa birtodi muna tokinai pasaton nami ma song dos wata di kebetulan di Tonggoraja da pula do tau di nama katai libar sia kami teh Ido raja nami. oh jadi amang permusit nami Adong dotor ni putih jom dokon adilo na hinanin na ada kadang ada sonari margodang na hinan ale marmusik da sonari di musikon kata bata na dokon mual dulu coba lain di dairi anggia martinang maribidega suata di wata lumo bisa anda putar serbuan asa marlai lumo betu alakon asa sorang sudah pinaparhon jadi baik namang takas baik pilih nai marlai memang dah baik namang baik Dapot to. Diga marlai Oh lo nabagagi baik namarlelay. Oh lo. Nami tong 5 bain 5 baju atur hol 5 mesti 5 siap bonanyari Sian bonanyari na parjolo parsagomam tu anak niya bangon maju hamu nomor 2 Setiap wijo bang baru setiap wijo ay soro kata kami do pemang na diro pinang kaya rorami ay naroha bang baru asal baga dia kaula holo gabi raja nami gabi iya gabi baca na oras itu atta Nasong ni madi hamu salu na pinaparnawi. Hami na rosya bonanyari. Oh lo raja nami olopo. Ay naroha na bang baru bertangga pada jori na kini kaula. Idopong. Jadi son na wo di patupahali. Soal sedus nerata. Ima pasu-pasu marita istro rabu. Sedus nerata 5 ro amang baru. Gabi raja. Marita istro rabu nioti pilih sto dinamion. Pajo amang godang na nabaga tusi. Iya nabaga nai baik.
kami salipahipuhon na kaperhitian di pasu-pasu Oh, ate. raja nami. Sonari saha mamuse tu pangolian ni namaramaranggi imasian lain nami pamangasi. Iya, Motor damang manaho bartusi. Siak kami hula-hula muna, pamupus rumah soti, bona tulang rumah soti, bona niari rumah soti, dot pangolian namar-hamaranggi rumah soti. Gabi raja nami. Atong pete sauduti hami akaparitan di pasu-pasu jumolo suku kami di hamu hahanggi nami. Nah dapot kami di Tanjung Baringinon, paparan islay sabungan. Adong acara muna dahang dang gidoli nami. Akahata abulapul tuhamu hasuto bolon. Na berjolo hulia kami partikiat tu boru nami. Opung Megi. Sengjak ma tujuh nom lam siato itu. Jangan umurmu. Karang babe bereng mak kagelek mon. Lupa pumon. Mandongani kok. Saya pasu-pasu itu ama. Setong. Gomos di jalo itu. Tuaka Leni ba, bereni ba, manang bereni ba do paupu. Iya, tapi kita. Olo raja nami, uduti mah raja nami. Ngadi boto ngadi tabereng rapak son, ngalau be, lai, bangunna, pada pot wata. Senjak mah kudi nilai yo, sering gak mamu. Nung saya pe ulah tabataro layon, sering gak mamu di parimu di mutos sude akka ulah di parkudi. Songoni amun marang-marang jadi enggak mari boto. Jadi tu akka tidur nilai kudo iboto iso itu. Dia kaleku. Saya boy mahamunian patureo nakal anak mona bereo sude. Dia ka sa ni paujukun non ulah sude. Sadengga madi ramot itu sude hamu dungsa sude sopuni tujuh pak para daton ni layo betima. Kalau nami kebetulan hata batat nama dokon tortor ni doang kadang bau tortor horon hata nami sude bona tulang hata honok kumanu hina uli hina denggat na pelado bason lumobi di borko pelado bason. Di haror nami pas sosok kacan suatai imana tersurat dia petel Paulus di bidang 12 15 di ahado kondisi marlasni roha mamu do marlasni rohai jala tangis mamu do tangisi ditangis muna di dunia rohamu do hami baru dunia roha pelado bason cara pribadi orang kubikir di telepon tuaru lu do aku sebetulnya alah bawa tebur junyon 3 kali turun terus sanggul hobi baru harus tulis sanggul do paupu harus tidak sanggul bawa kolongmu jadi kami pe di kolong nami tidak kondisi tubuh du nanti gejak ni batangi saya kejak di umur jelmana yang berkurang naik segala usaha di kamurun ya saya kejak umur nyon alai sokon itu pengatur ni Tuhan lumobi di popon ini benar tersurat di makaman kebetulan ya harus sukun si aku gundari kena bagina saya sukun jam si perlindungan di si bezet na jolo. Aduh artinya aku mau bawa udahin na. Usukku mau patah pas semai. Kaya kini artinya
Hamatian dak teraba jolma. Berarti anak bodi abba amatian. Tuan dona bote jadi di aronami pernah di bason, di boruku pernah di bason, di bagasan dung tataruhon anon marsugut marsada ni roha mamu. Pasahatok kita tutuani. Emang nabi ape? Ngosada kita pasatu tutuani mungkin jalon Tuhan deh. Emang nabi ape? Di nomongulun dang mukus sodong dosa, dang dosa. Salah kapasur sadiri aku tulis dua solala sosikor suara suburun tong dua berdosa. Jadi kalau lebih kurang di nama rangdi, di nama riboto, bahasa ma di pasal Tuhan, jedak pula gudang bidak konok kulu mobi, apa di bason, di boruku nak helak pada di bason, jadi tuk soni pi hata nauli hata nadi nggak di pasal tami, tu boruku songan dia kepapu sudah balas marhamuna melihat ma. Mau raja nih hula name, tulang name pamubus rumah sodi, bona tulang rumah sodi, bona niari rumah sodi. Dot hula na Martino dohor rumah sodi. Mau lihat emang Bor, mau lihat ya? Nunga taka subere kami akaraja nami di holong muna tu hame geleng muna marga malawon. Di pasahat rajai nakina kahar buai pir. Matu tuh. Sahak matu tu paso ne rajai pir mapoki bahul pasalonga. Pir mato dinami di puri-purian ni pinubus ni to demo paparamion. Luju-luju mana ngakapangobon. Matu tuh. Di pasahat rajai naki tuhame aka pergelengom mo parhitian ni tangyang ni rajai marhite urus sitor rabu urus na gajang matu tu bagion ni rajai ka barita horas barita gabe siak kami aka pergelengom matu tuh. Molotok songoni pihak kerajaan nami hatapang apuon dia kahatau na uladenggan napi na saat ni rajai tuhame lasma rohani rajai. Mau lihat emang Bor, mau lihat. Asa tapot masong katanya matua. Naong 10 pitu, cuma di 10 alu. Aka hata pasuga bina saat mutu kami aka pergeleng pinubus di terdemon. Apon nami mai di tongan reja. Matu tuh. Bala dong Butia kerajaan nami. Nami. Asa husop pahami, husiu kami. Rajani hula nami. Baik namang nahobar tu sih. Sekon di jolo sini dia siat. Hey!
Madi tulang pamupus rumah soti, bona tulang rumah soti, bona niari rumah soti, songoni nak hula-hula pangolian rumah soti. Molodung sikop tortortau namang boru. Pitor mula nama hami saluhut hula-hula muna, manang adong do pesita gamon nami, adi hita saluhut na poparanyo puta sot diraja, lumobi diamu akahanggi namin o dapat tami ate. Songoni ma panikopin ya kaparadaton na pinasat niya mong boru nami. Boha, dos maruhata, mau lihat gabi jalur sa mong boru. Nga aliling beremunai marsahit tulang tu dia pengen bobok kami. Kuboto kami do tulang na tulang tung macai harga situ tu jalo nga hujalo kami sudah pasu-pasu munai tarida do dia kami beremuna saluhut na do papumon tarida do sehat do kami sudah alai tulang bohabenon na tulang iya bapa na sinari ni bapa on abangon do takulu na asa las marohamuna otak kulukon ku tulang nyada on lasinarion na tulang siuk dah siuk pasahan tulang pakai buka terpakai lemak terpakai ya setabi jadi kuwoto hamid masong kaitan nama tua asa bagok na marhalto may diagata may dirobeyan horas mahamu saluhut na geleng nami marga malau napasahat to sobamuna tuhami marga rumasot dinak sila isabungan di bagasat tangyang nami tabba madihamu sikka niyak ka na mga leha mauliate amang padde nami asa dapat si monang-monang dihami na marhulaboru asa jupang akan niluluad dapat na jinalahan di budi-budi ni lay nami naung perjolo di jauh amat tadebata baik damang masonet nama tua tinogu malobutiyo binay may tuay tiyo bedamang magutang si tiyo-tiyo las padong mumami tuha sahatan iya dapat hula-hula bola hanamak si tanggang. Kuhami raja ni hula-hula nami si tanggang do robong at tubo guni alawan nami. Baik namang nau partusi. Si tanggang do robongan ala nung asata mo kerajani buguleman nami partikian on pasata mi matuha mo rajani hula-hula nami si tanggang moliate ma di Tuhan moliate manang dihamuna sa luhut na raja ni parboron nami hami hula-hula muna marga si tanggak secara khusus peparan ni si raja ni abaton na adong di luatos songoni dohot naron na siad di sana walu di bagasan hai pasot dohami di bagasan las niroha madapotok kamu sa luhut na raja ni parboron nami las samupi atok kuberek kami totong di pasu-pasu Tuhan marhitei di haroro nami huwa kami do di hutiak kainata boras si ribur-ribur boras si sipir nitodi asa dapat atok songon nanido ni nama tua asa pirma poki bahul-bahul maparsamotan asa pirto di muna luhutna jomot-jomot do dalan yak kapasamotan marhitei asa boy rahu pasahat tami
akabora si Pirnito di nanihuti ni akainata di somma hami mamita godang mula-mula laos di somma hami pasahaton ba akabora si Pirnito di laos sekaligus ma doho godang liya-liya. Wah kamang boru. Gabi raja nami gabi pita maraja nami. Jadi songoni mak kamang akainang molo tungadong akabora si Pirnito di nanihuti ni akainata ditikin na mga liyati hita non laos di sima tapasahat akabora si Pirnito di ate. Iya, baru na mga radi hamu majalah boras pirsi akula hulat. Parmusi nami. Gabi mang gabi. Nung nga disok kami, hula-hula ni ima iwoto nami na poro nami dison. Di siala naung sari matua, lain nami, hela nami. Marhitei asadapo songon nalido ni na matua, bulot tiang ni rumah, ungga jangado ya tong tiang ni sofo. Nung nga gajang umur ni amang boro namion asang gajangan umur ni akan oposo baing godang mula-mula las huton godang liat-liat asa di sima hupasahat tami boras si Pirnito di.
songonima molo taringot tu godang liat-liat do godang mula-mula na kaninong ngatabain sekaligus do nang ba hasahatan ni akaboras sipir ni Todi nang tabuhan ala toro do hita dison akan marhamarangi songoni do boruta lasroha sadahita totong marhitei pinasaha ma tuhamu kahanggiku na dison mangaturhon Bapak si kopi nama ano siap bonani suhut songoni ma siap kami bonani suhut kuliah ma persniroha munai songon na didok ni nama tua asaboras sabur-saburan na di atas ni pinggap pasu horas mahamu atongak kana marhamarangi setuhat taman nama masu-masu Allahu berek kami sirak kamu sian nahina holongan muna natoras muna bakona doi molo sirang iba sian natoras niba sehabot doroha lungut doroha marhidei maroha minai kula hula muna manangnya kok kamu asa margugu hamu atong di pasu-pasu Tuhan di natin dikoni amang boron marhitei huwa kami do ulos nami dalan nami marpangidua tu Tuhani asa diulosi Tuhan akka ba todimuna hulosi hami badam muna asa gogo hamu mangula-ula muna totong di pasu-pasu Tuhan tersongonom ma niak kasahatanna gabe aja namanya gabe Allah moliate ma di Tuhan di pasu-pasu Tuhan do amang boron maranak doho marboru sahat doi sahat tunamarni tunamar pahopu sianana do siap boru horas doho nangak kahanggina marhitei molo petuk songon dia aka ulos na herbang na hupasata menon las marohamuna las manang rohani partudium muna imasi dohonon nami gabe raja alani i asa haru takas di bereng aka laikot tulangna raja nami Roma na sida sada molo pe anon kusabi hami na sida sesuai do partikian los disima anon kusabi hami alai yang go hasahatan ni ulos dak pala bera manortor hami ate langsung mahuju hami kupasatami ulos na boha amang bro songono mata bay inang udah si Risma anon masih kaligus sita saboy ano sipel mama kerja nami si nomor tolu halak si Budi ai dia ngasih kau pakai borui tu soko itu soko itu baik si nomor 4 amang uda iya si nomor 4 iya boru siya kangen ombek rodo siapudan dang ro siapudan ate anak na siapuda dang ro atong bahoma inang uda pasahat iya pajolo joda pajolo sauti iya tu boru na siya kangen tu boru ni si nomor 2 iya boru si nomor 2 nih no tulang nih boru siapuda nih no tulang nih iya nih mah boru siapuda nih lo tulang iya ido pahopu siap pangguaran siap pahopu sanggara si Megi nih tulang bagi lo so bagi idea iya pahopu pangguaran nih tulang pahopu pangguaran idea inang udah Roma Juson homa bagi Roma Juson nga pahopu pangguaran bagi iya idea pahopu pangguaran nih iya nga pahopu ba utusan may itu pahopu siya nanak dos rohamuna iya pahopu pangguaran pahopu siya nanak siapa siya nanak idea pahopu siya nanak dos rohamuna iya tahu ma pahopu siya nanak pasat iya naik Bukawin na. Iya, ala huboto hami na marhahamaranggi do lain namion. Pasaha majoto hanggi na. Amarangi ido dengganna. Pasaha tuna tolui. Iya. Songoni ma dohot nak tu iboto ni laikon. Tolui huboto hami. Nami na boro ni si Megi usok. Isok kamu itu. Ison. Paro kamu. Ai dia boru iboto mo na iboto nami na boro ni si Megi. Pasaha tu son. Iya. Na boru nami idea iboto nai sudah itulah pehon si nomor 2 iboto nami si nomor 3 dia si nomor 3 tu sokol ya terus atau be kamu nang asal pacarata iya nga betul jo adong do pete yak kamang boru bunga si kopak nang sohudokon nung nga dibotoho Pabua na dibotoho, huuji majoho, bajo, tortor, nanak si tortor hono nami,
asa di pasu-pasu Tuhan saluhut na parboron namion huto guhami las ima hasahatan di pasu-pasu bain naho bartusi. Iya, dapat to. Makaraja mabuhol hami kakilek makaraja nami. Alemar pangidua mahami raja nami. Hami maro manop barajai. Las di sima pohol hamu hami akapergelek makaraja. Ima pagido nami tu makaraja ni hula-hula nami. Ala hubereng asa usopa-sopa hami jala usiu-usiu kami raja ni hula-hula nami si tangang ro rombongan ora kapariban nami. Bae mawang naho bartusi.
Raja Ba. Elek majuho sawati kate. Gabi Raja Nami. Ala nyon dongat tubukon nama. Lala tinggal di huta odongan ne na borukon. Jala odo se lalap rak martangiang manangiak kon nasida. Baju suruk-surung jotur sobah pajabarani. Baijo. Baijo. Dia pe ima pa buat nilas ni roha pasahat juga. Pasahat iya hudulah teh. Pasahat hidup. Dihita na marhamarang isongoni do nang diboru nami molo taringot tu akap sopa maradupok kami. Di patarida hamudo akapar buay na ninula muna. Diliak pamudo marhite ringkis siti osoara nauk pinasahap muna. Lasongonido mual na tiyo nang juhu na marsaudara juhu na marsaur. Ang giap matong di pasu-pasu tuhak kamu saluhu na. Di dia pihamu maringanan Tuhan mamandongani. Asa gabi mana niula muna. Sinur-sinur doho akapapahanan. Mangomo hamotong martiga-tiga. Horas doho nang diak kapardalanan. Alanitang yang nami tutuhani gomosma. Asa lomak masili juang. Lomak maya tokso binabuan. Horas mana tinggal di huta. Horas madoho nang di pangaratoan. Matutu Raja Nami. Aik simanido. Pari-pari pardoi. To 3 ras. Baik mas